Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-tawil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat, ya ahli jawatan kuasa masjid, ya tuan-tuan imam, pegawai syara, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. InsyaAllah pada malam ini kita teruskan lagi membaca kitab yang besar, yaitu Sahih Muslim. Hadis-hadis sahih yang dihimpunkan seorang alim besar yang dipanggil namanya Abul Husain Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi rahmatullahi ta'ala alaih. Imam Muslim. Imam Muslim ini namanya Muslim bin Hajjaj Abul Husain. Bapa si Husain Muslim bin Hajjaj al-Qushairi, kabilah Qushairi, An-Naisaburi, dari negeri Naisabur. Kitab kita ini kitab yang besar ini. Salah satu daripada kutubus sittah, kitab yang 6 yang disebut namanya kutubus sittah ummahatu kutubil hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab hadis sangat banyak. Ya, maka ulama-ulama pilih daripada begitu banyak kitab hadis itu ada 6 kitab. Ya, dan mereka kata ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kitab kita ini kitab yang kedua. Tengok, Bukhari, Muslim. Bukhari, Muslim. Ya, kalau kami dengar itu hadis riwayat Muslim, inilah kitabnya. Dan kita sedia maklum yang diriwayatkan Imam Bukhari dan Muslim semuanya hadis yang sahih, tidak ada padanya hadis yang dhaif. Ya,
Mari kita dengarkan hadis-hadis Nabi SAW. Semoga Allah bagi kita nur. Nadarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Allah bagi nur itu kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku. Dia dengar dan dia hafal atau dia jaga, kemudian dia pelihara dan kemudian dia sampaikan. Kita dengar. Kalau boleh kita jaga betul-betul dan kemudian kita sampaikan. Allah bagi kita nur dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita mudah-mudahan kita masuk dalam golongan ini. Kamu kata amin, amin. Insyaallah kita dengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita amalkan dan kita sampaikan. Barakallahu fikum. Tapi tuan-tuan pas sekalian, ya. Siapa yang ada kitabnya pada malam ini masih lagi tentang tanda-tanda hari kiamat. Tanda-tanda hari kiamat, ya. Hari kiamat pasti ada dan dia adalah salah satu daripada rukun iman. Beriman dengan Allah, malaikat, kitab, rasul, kemudian hari berbangkit, hari kiamat, kemudian beriman dengan qada dan qadar yang baik dan yang buruk datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tidak beriman dengan hari kiamat, maka dia tidak percaya, dia bukan orang yang beriman itu. Dan yang ajaibnya 1400 tahun yang lepas, Nabi SAW telah beritahu tanda-tanda hari kiamat itu. Dan tanda-tanda hari kiamat itu, tuan, ada yang jauh lagi, ada yang pertengahan dan ada yang sudah sangat dekat. InsyaAllah pada malam ini kita akan baca tanda-tanda hari kiamat yang sangat dekat sekali. Kalau tidak dengan kebangkitan Rasulullah SAW sudah dekat itu ada hari kiamat. InsyaAllah. Sabda Nabi SAW, saya dengan hari kiamat macam ini. Nabi tunjukkan dengan apa? Jari-jarinya. Jari telunjuk dengan jari tengah. Tengok, sangat dekat ini. Kalau dipisahkan pun, aku dengan hari kiamat sudah macam ini. Sabda Nabi, ana wa sa'atu kahataini. Aku dengan hari kiamat macam ini, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dikatakan oleh ulama, betul itu tanda hari kiamat, tetapi masih jauh lagi. Tuan-tuan puan sekalian, yang sudah dekat ada 10 perkara. Dengar baik-baik. Malam ini kita akan baca 10 perkara yang akan datang, itu betul-betul tanda hari kiamat yang sangat dekat. Adapun yang pertengahan, yang masuk daripadanya yang disebut Nabi SAW dalam hadis Arba'in Nawawiyah, kata apabila ditanya Jibril Nabi SAW, dia datang dengan rupa seorang lelaki yang cantik. Tuan-tuan puan sekalian, dia kata mata sa'ah, bila hari kiamat? Maka Nabi SAW bersabda, mal mas'ulu bi'a'lama minas sa'il. Orang yang ditanya tidak lebih mengetahui daripada orang yang ditanya. Orang bertanya, orang yang ditanya tidak lebih mengetahui daripada orang yang bertanya. Maksudnya, saya tidak tahu, engkau pun tidak tahu. Yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Hari kiamat itu hanya Allah yang tahu. Sehingga Jibril pun tak tahu. Malaikatul muqarrabun, malaikat yang hampir-hampir pun tidak tahu. Yang tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Sehingga rasul yang diutus pun tidak tahu. Yang tahu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Maka Jibril tanya Nabi SAW, katanya, apa tandanya? Maka Nabi SAW bersabda, antalidal amatu rabbataha. Katanya, seorang perempuan dia akan melahirkan tuannya. Tuan-tuan, banyak orang durhaka. Ibunya dijadikan macam apa? Orang gajinya. Allah. Seorang perempuan melahirkan anak yang menjadi tuannya. Sekarang sudah banyak orang durhaka kan, dijadikan itu ibunya sebagai orang gajinya. Kemudian wan tarul khufatal ghurata al-alat yatatawaluna fil bunyan. Engkau tengok orang-orang badui itu yang tidak ada alas kaki. Kemudian pakaiannya pun compang-camping, mereka membangunkan bangunan yang tinggi-tinggi. Sekarang tengok di negara Arab itu, bangunan yang tinggi-tinggi. Asal-asalnya mereka itu adalah kaki ayam dan kaki yang pakaian yang tidak sempurna. Sekarang mereka bangunkan yang tinggi-tinggi. Kemudian macam-macam lagi dari hadis Nabi SAW tentang tanda-tanda hari kiamat yang pertengahan. Salah satu daripadanya kasiyatun ariyatun. Nanti tanda hari kiamat itu berpakaian tapi bertelanjang. Allah, ini sudah banyak di tempat kita pun di mana-mana.
Di perempuan berpakaian tapi bertelanjang. Sama ada nipis sangat sehinggalah boleh nampak ke dalam, atau ketat sangat sehingga nampak bentuknya. Atau dikoyak-koyakkan kiri kanan atas bawah sehinggalah dia berpakaian tapi dia bertelanjang. Itu salah satu daripada tanda hari kiamat disebut oleh Rasulullah sallallahu. Tapi yang pertengahan. Barakallahu fiikum wa barakallahu. Dan yang akhir kita akan baca di sini. Tapi yang ada kitabnya. Ya. Kalau sama dengan kitab saya Sahih Muslim yang yang hadisnya saja, itu matan hadis. Al-Juz'ur Rabi', juzuk yang keempat. Buka surat 911. Babun fil ayatil lati takunu qabla sa'ah. Bab tanda-tanda yang muncul sebelum kiamat. Tapi apa tanda yang sangat dekat sekali. Ada 10 perkara disebut oleh Rasulullah sallallahu. Muka surat 911 juzuk yang keempat. Untuk makluman kita, Sahih Muslim ini syarahkan ulama-ulama besar. Salah satu daripada Imam Nawawi rahmatullahi taala alaihi, Yahya bin Syaraf dari negeri Nawa. Sahih Muslim bisyarhin Nawawi. Al-Mujalladut Tasi, juzuk yang ke-9. Juzuk yang ke-9, babun fil ayatil lati takunu qabla sa'ah. Bab pada tanda-tanda yang adalah dia sebelum terjadi hari kiamat. Juzuk yang ke-9, Al-Mujalladut Tasi. Untuk rujukan ya, muka surat 254, betul ya, Yatin Arba'atin wa Khamsin. Saudara-saudara kita di Indonesia mereka terjemahkan ya, juzuk yang ke-12. Asalnya juzuk yang ke-9, tapi apabila diterjemahkan juzuk yang ke-12, muka surat 495. Jadi yang ada kitabnya muka surat 495 atau muka surat 911. Mudah-mudahan diberkati Tuhan. Saya ada bawa satu kitab lagi tapi PDF. Masya Allah, orang alim besar. Tuan-tuan puas sekalian, dia bagi namanya Al-Muhit, Al-Bahrul Muhitus Sajjad, syarah Ibnu syarah Muslim Ibn Al-Hajjaj. Tuan-tuan puas sekalian, jilid yang ke-44. Masya Allah, luar biasa ni. Kita baru juzuk berapa tadi? Juzuk 4, juzuk 9, juzuk 12. Tapi hamba Allah ini sudah juzuk 44. Juzuk 44, muka surat 342. 342. Ya, tuan-tuan puan sekalian, mari kita dengarkan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita baca hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menambahkan keimanan kita tu. Dari mana dia tahu perkara-perkara ini? Dan pasti terjadi. Pasti terjadi. Tidak mungkin tidak terjadi. Pasti terjadi. Ini kemuliaan kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena dia tidak bercakap daripada hawa nafsunya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dia tidak bercakap daripada hawa nafsunya, tidak lain tidak bukan melainkan yang diwahyukan Tuhan kepadanya. Baik, kita dengarkan hadisnya. Babun fil ayatil lati takunu qabla as-sa'ah. An Hudzaifah ibni Asidin Al-Ghifari radhiyallahu anhu qala. Sehingga saya baca dengan sanadnya lah. Tuan-tuan, ini dikatakan daripada Hudzaifah bin Asid Al-Ghifari. Saya baca sanad dia, mudah-mudahan diberkati Tuhan karena Imam Muslim tidak pernah berjumpa dengan Hudzaifah bin Asid ini Al-Ghifari, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dia sebutkan sanad dia. Siapa guru dia? Guru daripada guru dia, datuk guru dia, sampailah kepada sahabat ini, sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa bi sanadil muttasil ila Imam Muslim rahmatullahi taala alaihi qala hadatsana Abu Khaisamah Zuhair ibn Harbin wa Ishaq ibn Ibrahim wa ibnu Abi Umar al-Makki wal lafzu li Zuhair qala Ishaq akhbarana wa qala akharani hadatsana Sufyan ibn Uyainah an Furatil Qazzar an Abi Tufail an Hudzaifah ibni Asid al-Ghifari radhiyallahu anhu qala. Masyaallah. Ada berapa orang?
Ada 7 orang tuan-tuan Fazirian. Barakallahu fikum. Rawi hadis kita ialah seorang yang bernama Huzaifah bin Asid, bukan Usaid, bin Asid Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Saya baca tuan-tuan sekalian, an Huzaifah ibn Asid Al-Ghifari radhiyallahu anhu, ittala'a an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alaina wa nahnu natazakar. Faqala ma tazakarun? Qalu ya nadhkuru as-sa'ata. Qala innaha lan taquma hatta takunu qablaha 10 ayatin. Fadzakara ad-dukhana wad-dajjala wad-dabbata wa tulu'u asy-syamsi min maghribiha wa nuzula Isa bin Maryam sallallahu alaihi wasallam wa ya'juj wa ma'juj wa salasata khusufin khasafun bil masyriqi wa khasafun bil maghribi wa khasafun bi jaziratil arab wa akhir dzalika narun takhruju minal yaman tatrudun nasa ila mahsyarihim. Itu disebut namanya matan hadis. Inilah hadisnya. Barakallahu fikum, insyaallah ya boleh terjemahkan. Barakallahu fikum. Kemudian kita tengok kembali nanti. Barakallahu fikum. Ya. Sama ada kita baca daripada awal atau daripada Huzaifah bin Asid saja. Okey. Dari Huzaifah bin Asid Ghifari radhiyallahu anhu. Rawi hadis kita ini siapa? Huzaifah bin Asid Al-Ghifari. Bukan Usaid. Ada Usaid. Ini bukan Usaid tapi Asid. Daripada Huzaifah bin Asid Al-Ghifari. Ghifari ini apa dia? Kabilah dia. Orang Ghifari. Huzaifah bin Asid Al-Ghifari radhiyallahu anhu, dia berkata, teruskan. Suatu ketika katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi kami. Sebenarnya kalau bahasa Arab luar biasa. Ittala'a itu terbit, datang mengejut. Itu hebatnya bahasa Arab tuan-tuan puan sekalian. Kalau betul-betul diterjemahkan, dia kata ittala'a, macam terbit, itu kan mengejut itu. Dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam datang mengejut kepada kami. Ya, situ diterjemahkan bagaimana? Mendatangi kami, ya. Sedang kami berbincang-bincang. Tuan-tuan puan sekalian, sedangkan kami katanya muzakarah. Natazakar itu muzakarah. Pernah dengar muzakarah? Muzakarah haji. Berbincang-bincang, muzakarah. Ya, seorang berkata begini, seorang berkata begini, seorang berkata begini. Tiba-tiba Nabi sampai. Masya Allah, luar biasa ini Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teruskan. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa yang kalian berbincang? Ma tazakarun, apa yang kamu muzakarahkan? Apa yang kamu bincang-bincang? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuan-tuan, dia sampai mengejut, dia tengok sahabat-sahabat sedang muzakarah, macam-macam mereka cakap, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma tazakarun?" Apa yang kamu bincangkan? Muzakarah apa kamu ini? Cerita apa ini? Kira-kira begitu. Tuan-tuan puas sekalian, teruskan. Kami menjawab. Kami berbincang tentang kiamat. Allah. Berkata, ya Rasulullah, kami bincang-bincang tentang hari kiamat. Satu orang dia berkata begini, satu orang dia berkata begini, satu orang dia berkata begini. Aku dengar Nabi berkata begini. Saya berpendapat begini dalam Al-Quran berkata. Itu mereka muzakarah tentang hari kiamat. Dan ajaibnya Nabi bertanya, apa yang kamu bincang-bincangkan? Apa yang kamu muzakarahkan? Mereka berkata, kami berbincang tentang hari kiamat ya Rasulullah. Teruskan. Beliau sallallahu alaihi wasallam dia berkata, sesungguhnya kiamat tidak akan terjadi hingga kalian melihat 10. Sabda Nabi, hari kiamat tidak akan terjadi melainkan ada 10 tanda-tandanya. Tanda hari kiamat 10. Boleh kita hafal ini tuan-tuan puas sekalian. Ini tanda hari kiamat yang sangat dekat. Barakallahu fikum. Ya. Adakah pada masa kita ini atau jauh lagi? Kita tak tahu. Kerana tidak ada yang mengetahui hari kiamat ini melainkan Allah Subhanahu wa taala.
Tapi mudah-mudahan bukan pada masa kita lah. Kita sudah mati ini. Barakallahu fikum ya. Baik, kita teruskan 10. Sabda Nabi SAW, tidak akan terjadi hari kiamat sehingga sebelumnya ada 10 tanda. 10 tanda. Tuan-tuan dan sekalian, dalam hadis Nabi yang lain dikatakan Allah sebagaimana ya kalau datang satu, dia akan datang lagi satu lagi, satu lagi tak berhenti. Dia akan terus. Sebagaimana katanya subah. Siapa yang ada subah? Tasbih itu. Siapa yang ada tasbih? Ada tasbih itu. Siapa tasbih? Ya, tolong ambilkan saya tasbih satu. Barakallahu fikum. Apa yang ada dekat-dekat situ tasbih tadi ada yang dekat. Barakallahu fikum. Ya, barakallahu fikum. Dalam hadis Nabi dia kata kalau datang satu, sini ada. Barakallahu fi. Oh, masya-Allah ya. Ya, boleh tuan-tuan tengok ini ya. Kalau satu jatuh maka dia akan jatuh lagi. Ya. Tengok 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tuan-tuan puan sekalian tengok ya. Kalau satu jatuh tengok, satu. Datang satu ini akan datang satu lagi. Datang lagi satu lagi, datang satu lagi. Kalau terbit matahari daripada sebelah barat, akan datang yang lain. Datang Ya'juj, Ma'juj, datang Dajjal, sampailah 10. Oh, masya-Allah, macam ini. Ada disebut dalam hadis Nabi SAW. Seperti subhah tasbih yang putus, maka dia akan terus. Satu. Allah. Hebatnya Rasulullah SAW. Kalau ini putus boleh tahankah? Mana boleh dia akan jatuh itu terus. InsyaAllah. Sallallahu alaihi wasallam alaika ya Rasulullah. Barakallahu fiik. Baik, kita teruskan lagi. Ya. Fazakara maka Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan. Kita hitung. Ya, teruskan. Yang pertama asap, akan datang asap. Nanti kita tengok dalam syarahnya. Akan datang asap nanti, asap yang tebal. Orang kita sebut apa? Jeribu. Tapi bukan jeribu yang macam itu, jeribu biasa. Ini asap yang luar biasa. Asap seluruh dunia. Yang ajaibnya kalau orang beriman, ya macam sel sema saja. Tapi kalau orang kafir, dia sampai pingsan-pingsan. Luar biasa ni. Bagaimana boleh jadi macam ini? Tuan-tuan dan sekalian, kita tengok nanti. Teruskan. Yang pertama tadi asap. Yang kedua apa? Dajjal. Dan dia akan datang ke seluruh dunia ini. Masuk Melaka. Yang tidak boleh masuk mana? Makkah dan Madinah saja. Ya, barakallahu fikum. Ya. Yang ajaib itu ya. Karena Madinah itu dikawal oleh para malaikat. Dia akan buat kemah, berkemah atau berapa di keluar kota Madinah itu. Dan ada disebutkan oleh Nabi SAW. Kita pergi ke situ tu. Ada tempat dulu tak ada orang mau tinggal di situ. Tapi sekarang karena peluasan kota Madinah situ pun sudah ada bangunan-bangunan. Dia akan berkhemah di situ dan orang Madinah yang ada di situ, yang orang munafik atau tidak kuat imannya, dia akan pergi mengikuti Dajjal itu. Na'udzubillah wa na'udzubillah. Baik, teruskan. Binatang dabbatul ardi 3. Dabbatul ardi 3. Baik. Ya, satu binatang akan keluar nanti. Binatang yang sangat besar, namanya dabbatul ardi. Yang hebatnya lagi tuan-tuan sekalian, satu riwayat dikatakan dia keluar daripada Bukit Safa. InsyaAllah kita pergi mengerjakan umrah itu haji di Bukit Safa. Kamu kata amin. Ya, nanti dia akan keluar di Bukit Safa. Yang ajaibnya dalam hadis yang lain disebutkan dari Masjidil Haram. Allah, pada masa itu Safa itu jauh daripada Masjidil Haram. Safa Marwah jauh itu di luar itu. Tapi sekarang dia sudah masuk di dalam Masjidil Haram. Seolah-olah Nabi beritahu dia akan keluar daripada Safa atau daripada Masjidil Haram. Satu riwayat dikatakan di Safa, tapi satu riwayat dikatakan di Masjidil Haram. Sekarang sudah dihimpunkan dua hadis itu. Di dalam Safa tetapi Masjidil Haram juga di dalam Masjidil Haram. Baik, teruskan. Ini yang keempat, terbitnya matahari daripada sebelah barat. Allah, luar biasa ni. Ya. Mungkin orang-orang yang ilmu falak ni tak percaya ni, mana boleh terbit matahari dari sebelah barat? Tuan-tuan puan sekalian, dia akan terbit dari sebelah barat. Tuan-tuan puan sekalian, sebelah barat, tunggu tak terbit. Tunggu tak terbit. Allah. Sehingga hamba Allah sembahyang subuh dia tak terbit matahari. Tuan-tuan puan sekalian, kemudian dia terbit tiba-tiba daripada barat. Apabila sampai keluar daripada barat sampai di tengah dia balik ke barat. Pada ketika itu semua orang terkejut dan tidak diterima taubat lagi. Tak beriman pun tidak diterima lagi. Ya, sebab
Bagaimana boleh jadi macam ini? Tuan-tuan puan sekalian, nampaknya sudah tunjukkan Tuhan tunjukkan kekuasaannya. Baik, teruskan. Turunnya Isa. Ini yang kelima, turunnya Nabi Isa bin Maryam sallallahu alaihi wasallam. Biasanya alaihi salam. Kalau Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di sini disebut sallallahu, tak ada jadi masalah. Yang alaihi salam atau sallallahu alaihi wasallam. Cuma segi ya kebiasaannya kalau Nabi kita disebut salawat sallallahu alaihi wasallam, Nabi Musa, Nabi Isa alaihi salam. Tapi kalau dibuat sallallahu alaihi wasallam pun tak ada jadi masalah. Baik, itu yang keberapa? Yang kelima. Yang keenam. Ya'juj wa Ma'juj. Tuan-tuan puan sekalian, kalau baca suratul Kahfi itu Zulkarnain ya yang pernah merajai dunia ni. Apabila dia pergi ke Maghrib ya tuan-tuan puan sekalian, ada orang mengadu kepadanya, ada manusia-manusia yang jahat, sangat jahat tuan-tuan puan sekalian. Ya, Ya'juj wa Ma'juj ini sebangsa manusia. Ya, maka mereka minta supaya dibuat beton yang menghalang mereka masuk ke kawasan kita ini. Ya. Tuan-tuan puan sekalian, maka dia buat dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala dia buat. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dan mereka tidak boleh keluar daripada kawasan itu. Luar biasa ini tuan-tuan puan sekalian. Sehingga tak boleh dikesankah oleh apa namanya tu? Ya, satelit-kah atau apa tak? Tapi satu hari nanti, tiap hari dia lubang. Malam tutup balik. Sehinggalah satu hari ini, insya-Allah besok kita masuk ke dunia, masuk kita ke kawasan ini. Maka terus tuan-tuan puan mereka masuk dalam masa yang singkat, mereka telah masuk ke seluruh dunia ni. Karena dikatakan mereka itu sangat banyak keturunannya, dia tidak mati. Seorang itu tidak mati melainkan keturunannya ada 1,000 orang. Oh Masya Allah, 1,000 orang berapa banyak itu. Anak cucunya, cicitnya baru dia mati. Yang lain begitu juga. Maka mereka sekarang seolah-olah dalam kurungan. Tidak boleh keluar. Apabila masuk dia keluar, semua dia makan, semua dia kacau. Tuan-tuan puan sekalian, akhirnya mereka dibunuh. Ya, tuan-tuan puan sekalian, Allah hantar penyakit yang menjadikan itu bergelimpangan, mati semua. Tuan-tuan puan sekalian, kemudian Allah hantar hujan banjir sehinggalah mereka dibuang ke laut itu. Ya, pasti akan jadi tuan-tuan puan sekalian. Ini sudah dekat hari kiamat ini. Baik, teruskan. 3 kali gerhana. Ini salah ini tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fiik ya. Barakallahu fiik ya. Kita mengalukan ya, tuan pengerusi kita, mudah-mudahan diberkati Tuhan. Disatkan di sini salah khusufin. Itu diterjemahkan apa? 3 kali gerhana. Nampaknya bukan. Situ terjemahan yang lain apa diterjemahkan? Situ terjemahan lain, tolong. Keruntuh. Sebenarnya khusuf ini tu khasabna bihil arda, ditelan bumi. Bukan gerhana. Itu kalau khusufil qamar la'alla shawab, bukan gerhana. Tuan-tuan puan sekalian, ada negeri yang Allah pusingkan sampai terus terbenam ke dalam. Ya, sama dengan Firaun itu. Ya, Firaun itu tuan puan sekalian, dia orang kaya, dengan istananya, dengan apanya semua ditenggelamkan ke laut, ke dalam bumi itu. Fa khasabna bihil arda. Khasab di sini bukan gerhana, tapi situ apa diterjemahkan? Keruntuhan, tanah itu runtuh, maka orang itu ada di situ semua masuk ke dalam tanah itu. Orang kita sebut apa? Tanah jerlus. Ya, barakallahu fikum. Tanah itu tenggelam ke dalam itu. Ya, ada terjadi ketiga katanya. Satu di Masyrik, kawasan timur, satu lagi terbenam, kawasan yang tergenam di dalam tanah itu, satu pula di Maghrib dan satu luka di Jazirah Arab. Tuan-tuan puan sekalian, ini akan terjadi. Allah, kuasa Tuhan tuan-tuan puan sekalian. Karena untuk makluman kita, Allah Subhanahu wa taala turunkan azab, ada yang dia suruh Jibril itu angkat negeri itu ke atas. Kemudian dia balikan, faja'ala aliyaha safilaha. Yang atasnya jadi ke bawah. Dia balikan. Allah, habis semua. Itu kaum Nabi Lut. Naudzubillah ya. Kalau pergi ke Jordan itu, tuan-tuan puan sekalian, pergi laut mati itu. Apapun tak ada yang hidup, dia apa tu? Dia balikan tanah itu.
Yang dari atas ini terus ke atas itu diangkat dulu baru dia balikkan. Ya, maka yang dari bawah itu ke atas habis semua. Ya, milikkan orang yang beriman semua selamat. Barakallahu fiik. Ada yang dibenamkan Tuhan, fakhasafna bihil ardh. Ya. Ada yang ditenggelamkan umat Nabi Nuh alaihi salam. Barakallahu fiik. Ada yang hantar kudan rihan sarsara. Ya, angin yang angin orang kita sebut apa? Puting beliung. Sebenarnya kalau orang Arab dia kata ya angin yang sangat kuat sekali. Ya berguru. Tuan-tuan, suaranya sangat kuat sekali. Masya Allah, habis semua. Ya, mereka kata, ya kita kuat, tidak ada yang boleh membinasakan kita. Ya, ya, maka Allah hantar angin sor-sor, habis semua. Tuan-tuan puas sekalian. Ada yang Allah hantar apa petir, ya hadilintar, sa'iqah. Ya, tidak boleh tahan, telinga atau dengar maka dia mati. Ya, senang saja kalau Tuhan nak hancurkan tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fikum. Wa akhiru dzalika, yang terakhir sekali. Ini yang ke berapa? Ini yang ke 10. Teruskan. Dan yang terakhir Ya. adalah api yang keluar dari Yaman. Akhir keluar ada api yang keluar dari negeri Yaman. Oh Masya Allah, ajaib ini. Ada api yang keluar dari negeri Yaman. Teruskan. Yang mengiring atau ya menghalau manusia atau datang api ini seorang dia diarak manusia ini supaya pergi ke tempat untuk tempat mahsyar mereka. Dikatakan di negeri Syam, di Palestin sana. Api ini dia datang sehingga seorang itu mesti ikut diarahkan. Oh Masya Allah. Ini pun yang luar biasa ini tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fikum, ya. Barakallahu fikum. Sini dia terjemahkan dan yang terakhir adalah api yang keluar dari negeri Yaman yang mengiring manusia ke padang mahsyar. Dia mengiring manusia ini, dia halau dia apa? Oh Masya Allah. Barakallahu, sehinggalah orang-orang pergi ke negeri Syam sana, tuan-tuan puas sekalian, dan ini terjadi dekat-dekat hari kiamat. Boleh tuan puas sekalian? Kita ulang balik. Barakallahu fikum, ya. Saya ulang balik daripada Huzaifah bin Asid radhiyallahu anhu al-Ghifari radhiyallahu anhu. Huzaifah bin Asid al-Ghifari radhiyallahu anhu. Dia Abu Sarihah nama dia. Sahabat daripada ashabis syajarah. Tuan-tuan puan sekalian, dia masuk daripada 1,200 orang, 1,000 lebih yang pergi mengerjakan umrah bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahun yang ke-6, Nabi sallallahu alaihi wasallam istiharkan, kita nak pergi mengerjakan umrah. Ya, tuan-tuan puan sekalian, maka berkumpullah sahabat dan gembiranya mereka ini karena mereka ini sambil buat umrah balik kampung. Allah. Sehinggalah gembiranya mereka sehinggalah tinggal 10 km atau 15 km di Hudaybiyah. Maka orang kafir tidak bagi mereka masuk karena Makkah itu diperintah oleh orang kafir. Allah. Nabi hantar Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu untuk berdamai, memberitahu kepada mereka bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bukan untuk berperang tapi untuk mengerjakan umrah saja. Tawaf, umrah itu kan tawaf, kemudian sa'i, bercukur atau bergunting, balik. Dan mereka tidak bawa senjata pun, tuan-tuan puas sekalian. Tapi itu pun mereka tidak bagi. Bagaimana sedihnya tuan-tuan puas sekalian. Allah. Dan mereka penjarakan Sayyidina Utsman. Utsman itu siapa? Khalifah yang ketiga kan, Abu Bakar, Umar, Utsman. Dan dia adalah menantu Rasulullah sallallahu. Maka sahabat pun marahlah bagaimana ya. Ya, sehingga tuan-tuan puas, mereka sebarkan Sayyidina Utsman sudah dibunuh. Akhirnya tuan-tuan puas sekalian, Nabi berdiri di bawah satu pokok. Itu namanya bahasa Arab syajarah. Sebab itu semua orang yang ada bersama Nabi itu ashabus syajarah, yang ikut sama-sama mubayyah, berjanji setia dengan Rasulullah SAW. Ada satu pokok di Hudaybiyah itu. Maka Nabi berdiri di situ. Setiap orang berjabat tangan dengan Nabi, ya, berperang sampai mati. Oh Masya Allah. Berani mati kalau 1,200 orang, bagaimana tuan-tuan puas sekalian? Allah. Semua mubayyah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam terakhir dia kata, ini tangan bagi pihak Sayyidina Utsman. Dia juga mubayyah dengan aku. Allah. Ini menunjukkan bahawa Utsman tak mati. Tuan-tuan puas sekalian. Maka bila tersebar kabar hebatnya sahabat berani mati 1,200 orang, bagaimana?
Kalau 1, 2 orang, 3 orang saja pun sudah begitu hebat. Kalau 1.200 orang bagaimana? Maka mereka takut. Mereka pun berdamai. Datang berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka terjadi dah perdamaian itu. Jadi hamba Allah ini masuk daripada sahabat Ashabus Syajarah. Tuan-tuan sekalian, siapa namanya? Siapa namanya? Huzaifah bin Asid Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Katanya mereka sedang berbincang-bincang. Satu riwayat Nabi di tempat yang tinggi. Ya, mereka di bawah. Tiba-tiba ya Nabi muncul dan Nabi SAW bersabda, ya, sabda Nabi SAW, sedangkan kami sedang muzakarah, berbincang-bincang tentang apa? Berbincang-bincang. Maka Nabi SAW bertanya, ma tazakarun? Apa yang kamu bincangkan? Apa yang kamu muzakarahkan? Muzakarah itu bahasa Arab, berbincang-bincang. Tuan-tuan puas sekalian, mereka berkata kami berbincang-bincang tentang hari kiamat. Hari kiamat. Kami berbincang-bincang dengan hari kiamat. Untuk makluman kita tuan puas sekalian, ya, yang kita baca tadi syarahnya sanadnya itu ada satu orang yang bernama siapa? Ya, An Abi Tufail. Dan Abi Tufail, tuan-tuan. Jadi sahabat meriwayatkan daripada sahabat. Abi Tufail ini seorang sahabat Nabi. Jadi 2 sahabat yang menceritakan sanadnya ini. Satu Abu Tufail, satu lagi siapa? Huzaifah bin Asid. Tuan-tuan puas sekalian. Abu Tufail ini namanya Amir ibni Wasilah. Amir ibni Wasilah. Hamba Allah ini, sahabat ini, tuan-tuan puas sekalian, dialah sahabat yang sangat muda. Dia lahir peperangan Uhud. Peperangan Uhud tahun ke berapa? Tahun yang kedua di hijrah Nabi, peperangan Badar. Tahun yang ketiga, peperangan Uhud. Tahun yang ketiga, Masya Allah. Di situ dia lahir. Tahun yang ketiga daripada peperangan Uhud. Dia lahir di situ. Sehingga apabila wafat Nabi itu berapa umurnya? Dalam 7 tahun kan. Tapi dia pernah berjumpa dengan Rasulullah SAW. Siapa yang berjumpa dengan Nabi SAW dan dia beriman, dia adalah sahabat. Boleh tuan-tuan sekalian, siapa namanya? Abu Tufail. Amir. Ya, Amir, ya, Abu Tufail, Amir ibni Wasilah. Tuan-tuan puas sekalian, Allah panjangkan umurnya. Allah panjangkan umurnya sampai dia wafat tahun yang ke-110. Masya Allah. Nabi wafat tahun berapa? Tahun 10. Dia 100 tahun selepas wafat Nabi, dia masih hidup lagi. Siapa namanya? Abu Tufail. Dan untuk makluman kita semua, dialah sahabat yang akhir wafat. Secara itlak, tidak ada sahabat lagi selepas dia wafat ini. Siapa namanya? Abu Tufail. Hafal itu, tuan-tuan puas sekalian. Mana tahu ustaz jadi jutawan, siapa yang boleh hafal, siapa boleh jawab. Satu soalan, siapa yang dapat jawaban, orang yang terakhir mati daripada sahabat, boleh pergi haji, boleh pergi umrah. Siapa namanya? Abu Tufail. Abu Tufail Amir ibni Wasilah. Dia lahir dalam waktu peperangan Uhud, tahun yang ketiga daripada hijrah Nabi, dan wafat dia tahun 110 daripada hijrah. Dialah sahabat yang akhir wafat daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam mereka ya Rasulullah. Apa dia kata? Kami muzakarah, ya tuan-tuan puas sekalian, tentang hari kiamat. Ya, nazkurus sa'ata. Maka keluarlah hadis Nabi. Soal itu mukaddimah. Kita tengok ya. Ya, mereka sedang berbincang-bincang. Tiba-tiba Nabi SAW sampai. Ya, dengan mengejut. Sabda Nabi, apa yang kamu buat? Mereka, kami berbincang-bincang. Kemudian Nabi bersabda lagi, apa yang kamu bincangkan tentang hari kiamat? Maka Nabi SAW bersabda, sesungguhnya tidak akan terjadi hari kiamat itu sehingga terjadi 10 perkara. Ini tanda hari kiamat 10. Maka disebutkan dukhan. Tuan-tuan puas sekalian, dukhan, asap. Tuan-tuan puas sekalian, Imam Nawawi ada berkata, lam ya'ti ba'd, ini belum terjadi lagi. Karena ada orang mengatakan katanya sudah terjadi pada masa Nabi SAW, terjadi kemarau sehingga tengok di atas itu jerebu gelap sehingga katanya macam asap. Tapi kata Imam Nawawi, ini bukan, ini tanda hari kiamat, tentulah dekat-dekat hari kiamat. Tuan-tuan puas sekalian, ya. Ya, kata Imam Nawawi, innaha yakunu qariban min qiyamis sa'ah. Itu terjadi katanya dekat-dekat hari kiamat nanti. Akan ada apa? Asap.
akan ada asap. Dalam hadis ini ada disebut tuan-tuan dalam syarahnya, katanya ya asap. Ya, tuan-tuan puas sekalian, asap ini kalau kepada orang yang beriman dia selesema saja. Tapi kalau orang kafir sampai pingsan-pingsan. Ya, ini pun tanda yang luar biasalah. Kemudian Dajjal, yang keduanya apa? Dajjal. Yang kedua ialah Dajjal. Ya, barakallahu fikum. Dajjal kita dah lalukan. Dajjal ini sebut namanya Masih. Ada dua orang disebut nama Masih. Masihud Dajjal dan Masih Isa bin Maryam. Al-Masih Isa bin Maryam. Al-Masih ini boleh artikan menyapu. Karena siapa yang sakit dia sapu sembuh. Tuan-tuan puas sekalian, Al-Masih. Satu lagi Dajjal semua Al-Masih, karena yang dia berjalan seluruh dunia ni. Dan masa yang singkat dia boleh masuk ke seluruh dunia ni. Tuan-tuan puas sekalian. Kalau begitu dia masuk Melaka lah. Ya, tuan-tuan puas sekalian. Ya, semua. Barakallah. Ini kan yang tidak boleh masuk Makkah dan Madinah. Ya. Yang ajaib ini tuan-tuan puas sekalian. Ya, barakallahu fikum. Taib Dajjal. Dajjal. Ya. Dan kita dah lalukan dia dibunuh oleh siapa? Nabi Isa alaihi salam. Ya, Nabi Isa akan turun nanti di mana? Di Syria. Ya, di dekat dia satu masjid di Damsyik. Tuan-tuan puas sekalian. Ya, satu menara putih. Boleh tengok di sana. Sudah ada tempat itu, tuan-tuan puas sekalian. Dia akan turun di situ. Kaum muslimin sembahyang di situ. Dan kalau disebut tentang ya apa namanya Nabi Isa, dia tentu sebelumnya ada Imam Mahdi. Mereka sedang sembahyang di masjid itu, sembahyang subuh. Sembahyang subuh. Jadi kemudian sebelum sudah dilakukan azan, ya maka mereka sembahyang sunat subuh. Tuan-tuan buat antara sebelum dikomatkan, disitulah datang siapa? Nabi Isa alaihi salam. Tuan-tuan puas sekalian, Allah ya. Maka mereka suruhlah dia menjadi imam, dia tidak. Katanya, ya, dia tidak mau jadi imam karena imam daripada kamu juga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hebatnya. Sehingga yang menjadi imam pun bukan nabi, sekiranya nabi itu datang pada masa ini karena kemuliaan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan puas sekalian. Baik, kita teruskan lagi dua. Yang pertama tadi apa? Asap. Yang pertama asap, yang kedua Dajjal, yang ketiga Dabbatul Ardi. Binatang, satu binatang yang besar. Dia akan keluar daripada satu riwayat Mesir Haram, satu riwayat daripada Safa, dan sekarang ya Safa itu sudah masuk di Mesir Haram. Dia binatang yang besar. Tuan-tuan puas sekalian, ya. Sini dikatakan ya barakallahu fik, ya ad-dabbah. Ya, tuan-tuan puas sekalian, Dabbatul Ardi, dia pilih keluar binatang yang besar. Ya. Ya. Kalau orang yang beriman, dia pukul, ya bercahaya mukanya. Dan orang yang kafir jadi gelap mukanya. Tuan-tuan puas sekalian, ada riwayat yang lain mengatakan apabila dia pukul, maka tertulis dekat dahinya mukmin. Kalau orang kafir, kafir. Sehingga orang tahu siapa orang beriman, siapa orang kafir. Barakallahu. Ini Dabbatul Ardi. Ya, dalam Al-Quran, wa idza waqa'al qawlu 'alaihim akhrajna lahum dabbatan minal ardi. Ya, tuan-tuan puas sekalian, tunabbihum ya dan nasakanul ya bi ayatina la yuqinun. Itu Dabbatul Ard. Dabbatul Ard. Tuan-tuan puas sekalian, yang sudah berapa tu? 3. Dabbatul Ard. Yang ketiga, yang keempat terbit matahari daripada maghrib. Tuan-tuan puas sekalian, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha Allah mengampunkan dosa selama-lama belum terbit lagi matahari dari sebelah barat. Innallaha yaqbalu taubata malam Kira-kira begitu hadisnya. Ya Allah menerima taubat selama-lama belum terbit matahari daripada sebelah barat. Apabila sudah terbit matahari sebelah barat, tidak terima taubat lagi. Itu mungkin lama lagi, tuan-tuan puas sekalian. Dalam hadis yang lain Nabi SAW, innallaha yaqbalu taubata 'abdin ma lam yughargir. Ya, tuan-tuan puas sekalian, dia kata Nabi SAW, Allah terima taubat seorang itu selama-lama dia belum lagi gorgorah. Pada sudah gorgorah tak terima lagi. Apa itu gorgorah? Sudah ruh sudah sampai kepada hal itu gorgorah. Ya,
Kalau lagi-lagi, kalau guru kami dia masukkan air itu ke dalam bapaknya. Tak apalah tuan-tuan puan sekalian, saya masukkan air dalam mulut, lagi kesempatan untuk minum. Itu katanya kora-kora. Kalau sudah sampai roh kepada hal tidak berterima Tuhan taubat lagi. Kenapa? Karena pada masa itu sudah tengok itu. Tengok malaikat, tengok yang gaib itu. Sedangkan semua orang akan beriman. Tapi tidak diterima lagi. Jadi hari kiamat itu dia akan terbit matahari sebelah barat. Itu mungkin jauh lagi. Tapi kora-kora bila-bila masa kita boleh. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Baik, kita teruskan lagi. Ini yang keempat tadi. Yang kelimanya, ya nuzul Isa ibni Maryam, turunnya Nabi Isa alaihi salam sallallahu alaihi wasallam. Turunnya Nabi Isa kita dah katakan tadi di mana? Ya masjid di Syria. Ya dekat menara yang putih. Inda Manaratil Baydaa Syarqiyah, di sebelah timur daripada Damaskus, ya. Barakallahu fikum, ya. Barakallahu fikum. Sehinggalah Nabi Isa alaihissalam ya membunuh Dajjal itu di Babilud namanya. Ya, ada mengatakan di sana juga di negeri Syam, di Palestin, tuan-tuan puan sekalian, ya, katakan diambil tombak kecil kan dia tusukkan kepada Dajjal itu sehingga dia mati. Supaya semua orang tengok yang mengaku Tuhan itu sebenarnya sudah mati. Mula-mula jumpa saja dengan Nabi Isa alaihissalam, dia meleleh katanya, hancur dia begitu apa. Barakallahu fikum. Baik, kita teruskan lagi. Kemudian ada 3 orang kita sebut apa? Tanah longsor. Oh masya-Allah. Tanah longsor. Tanah itu tenggelam ke dalam itu. Di sini diterjemahkan gerhana. Sebenarnya bukan khusuf di sini. Ya, sini dia kata dihabuhu fil ardi. Ya, orang kita sebut tanah longsor, bumi itu masuk ke dalam, tenggelam ke dalam itu. Oh, tuan-tuan. Katanya ada 3, ya. Satu terjadi di sebelah Maghrib timur. Ya, satu lagi di mana? Di sebelah barat. Satu lagi di mana? Jazirah. Jazirah itu masuk Makkah, Madinah, Jeddah, yang yang naik di atas itu apa namanya? Tihamah atau disebut namanya apa? Ya, sekarang orang dah pergi melancong ke sana atau Taif, ya, Yamamah, dan masuk negeri Yaman itu kawasan itu namanya Jazirah. Karena dia laut, kemudian satu lagi dengan sungai Furat itu. Barakallahu fikum. Baik, kita teruskan lagi. Dan Ya'juj wa Ma'juj. Tuan-tuan puan sekalian, dia akan keluar nanti, tapi semuanya akhirnya dia dibunuh mati semua. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, barakallahu fik wa barakallahu fikum. Kemudian yang terakhir, ya, akan ada katanya api. Dan api keluar dari negeri Yaman. Keluar dari negeri Yaman. Tuan-tuan puan sekalian, ya, api keluar dari negeri Yaman. Dia mengiringi atau menghalau manusia. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, maka manusia berjalan. Dia ikut dari belakang itu. Ya, kalau malam orang tidur dia berhenti tidur. Kemudian apabila tengah hari orang rehat, dia pun rehat. Ini sesuatu yang luar biasa. Sehinggalah sampai kepada padang tempat mahsyar itu katanya akan dijadikan di Palestin sana. Akan dibesarkan itu dan semua kita akan nanti berhimpun di sana. Ini sebelum terjadi hari kiamat itu, kalau orang yang hidup di situ, ini akan terjadi. Oleh tuan-tuan sekalian, ini disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik tuan-tuan sekalian, kita teruskan lagi. An Furatin qala sami'tu Abat Tufaili yuhaddisu an Abi Sarihah qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghurfatin fi ghurfatin wa nahnu tahtaha natahaddatsu wa saqal hadis. Lebih kurang macam yang tadi, tapi ada ada perbezaannya. Aku mendengar bagu Abu Tufail. Tengok sahabat yang lama hidup tadi ni, yang terakhir wafat, meriwayatkan hadis daripada Abu Suraihah. Ya, siapa namanya? Usaid Asid. Ya, si Uzaifah bin Asid yang berkata, pernah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat suatu kamar dari kami
yang ada di bawahnya. Nabi di atas agak tinggi, kemudian mereka di bawah, tiba-tiba Nabi datang dan dia bertanya, ya, kami sedang bercakap-cakap, muzakarah, berbincang-bincang, dan Nabi bertanya, apa yang kamu bincangkan? Mereka kata hari kiamat, maka keluarlah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh tuan-tuan sekalian, ya, barakallahu fikum. Dia tak masukkan, ya. Barakallahu fikum. Sebelumnya, ya, an Abi Suraih Sadihah Huzaifah bin Asid qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghurfatin wa nahnu asfala minhu fattala ilaina faqala ma tazkurun qulna as-sa'ata qala inna as-sa'ata la takunu hatta la takuna 10 ayatin khasafun bil masyriqi wa khasafun bil maghribi wa khasafun fi jaziratil arab wad dukhan wad dajjalu, ya, kemudian wadabatul ardi wa ya'juja ma'juja wa tulung syamsi min maghribiha wa narun takhruju min qa'rati adan tarhalun nasa. Dalam satu riwayat tadi api keluar dari negeri Yaman, tapi dalam hadis ini dia kata keluar daripada negeri Adan. Adan ini di mana? Di Yaman juga. Oh, barakallahu fikum. Jadi lebih kurang macam yang tadi, cuma riwayatnya apa namanya, rawinya berlainan. Baik tuan-tuan puan sekalian, apa yang diambil daripada hadis ini? Ya, barakallahu fikum, sekejap ya. 3, 4, 7 kita baca daripada Bahrul Muhitus Sajjad. 3, 4, 7. Tuan-tuan puan sekalian, kata orang alim ini diambil daripada hadis ini, salah satu daripadanya mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari mana dia tahu semua ini? Kalau bukan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. 10 perkara disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam dan pasti ini akan terjadi. Dia kata bayanu bi mu'jizatin bin nabi, bayanu mu'jizatin bin nabi sallallahu alaihi wasallam, sekiranya dia mengkabarkan dengan apa yang akan terjadi daripada tanda-tanda hari kiamat yang besar. Berapa? Ada 10 kan? Barakallahu fikum. Yang pertama asap, yang keduanya dajjal, yang seterusnya dabbatul ardi, terbit matahari daripada sebelah barat, turunnya Nabi Isa ibni Maryam, kemudian Ya'juj wa Ma'juj, kemudian 3, ya, apa namanya, tanah longsor di barat, timur, barat, dan juga di Jaziratul Arab. Yang ke-10 akan ada air, ya, akan ada air, ya, ada api yang mengiringi manusia. Ya, barakallahu fikum, mengiringi manusia, ya, untuk ke negeri Syam, dibawa ke tempat-tempat mahsyar itu. Seterusnya, tuan-tuan sekalian, boleh sabar lagi kan? Ya, kita habiskan ini apa dikata oleh orang alim ini. Salah satu daripadanya, tuan-tuan puas sekalian, ya, katanya yang mula-mula itu daripada sebut Nabi itu dukhan, asap. Ya. Kemudian keluar Dajjal. Kemudian turunnya Nabi Isa. Kemudian keluarnya Ya'juj wa Ma'juj. Tuan-tuan puas sekalian, ya. Adakah peraturannya begitu atau yang lain? Wallahu alam. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata begitu, ya, barakallahu fikum, ya. Baik, tuan-tuan sekalian, jadi kesimpulan itulah, ya, salah satu daripada tanda hari kiamat yang 10 disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan satu terjadi, dia akan datang lagi yang kedua, keempat, kelima, keenam, ketujuh, 8, 9, 10. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Dan kita tidak ada yang mengetahui bila hari kiamat melainkanlah Allah Subhanahu wa taala. Dan ada yang lain-lain lagi. Cuma dalam satu hadis disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 perkara. InsyaAllah untuk, ya, minggu depan kita baca babun la taqumus sa'atu hatta takhruja narun min ardil Hijaz. Bab kiamat tidak akan terjadi sebelum ada api keluar daripada Hijaz. Oh, masyaallah, Hijaz itu Makkah, Madinah, ya. InsyaAllah kita akan sambung lagi, nanti kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'an. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an
اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وبطن عن بلدنا هذا خاصة وعن بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين Ya Hayyu Ya Qayyum birahmatika nastaghits wa min adzabika nastaghir. Rabbana atina, kita baca sama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.